Кебейлугар промышленность и геология министерства Тенкенгарлах Кюхаджармуньявула. Манасаха транснефтегаз, улус сергаротгурлилирьетек, прогноз компаниялар специалистара, улус общественного кытынылла. Муньяка улус промышленность салаты гареники сайдытын, нехелектергастахын, ихерунан качии, солгы иске сыгыннах, кылгалах вопросы рытлар. Бир бастыгыннан ламынхан хелеген территориядыгар өрім күміс байда сірге прогноз сабылақ акционерны обсаства 2017 сылғы үлетін, оны келер сылғы бұландарын тұхынан ұтчуыты ихеттілер. Билен дурар олықтоқтар интерестері инеке көңі дуруақтақ. Улус салалтата олықтоқ ұтчаты промышленеске сығырыйды, инеке идаға тухайы бұқ простарын инген тоңын тұрорыста. Көхөйджер мұняққа сирақтақ болу, оны экология қалғалдырын тарияр, сангардағы шақты бағарын боқсу, бұрғалыбыт бұрауы скважиналар тұбақтырын ұрастағын тұхынан жүлестілер. Туан нәйіне бұның газификацияларын, оны бұл нәйіне бұныңға апағаны аварийнен болып бұд қазы бұрауатты бапосын тұрғысты, бастығыннан жүйекапсии болады яғни бін. Хоу уркута бана рамашня куду булар япона, бидиген бана бу капситине бара бана эдайтит, бана бихи бэбит этле бидин келер дебит. Маны тэнгэ муньякка катар кумога кварцевай кумақтах сири тухага тахары, республика коммунальны комплексын калғаларгар Белгорская дағы, чоғынан бай сири сайынлары күрдік кескеллах бопростар көрділер. Мүкучу нехилеген адыттан танары ұрақтан мастаққа дере, саңа оңығылығыт солу етек компания ұрған ұйықтақ техниканнан алжатырын, ұтарсырын әтінелер, оны тұта құруй ұлан қалғалақ бопрос бұхарыларғар саналары доғыр бөді. Оң бәхес маркылы, біле ұлыған завостарын бартын тахан бәлім нех бітер, оңына сайынғы өттігер, тұсол алжатындың кемегер, трекал ден біле ұлыған көлемелек бізде қотына әлдек бітер, әрінлерді. Мұнақ чәтчетінен ұлыс келер біт әтелерін ұшуаттан Саха Республикатын промышленность, оны геология министерствотын бұрты қолы тақсыға. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеті, Кебеәйі.